Иҫке гәзиттәрҙә халыҡ яҙмышы, ил тарихы. 1932 йылдың 19 майында Ишембайҙа тәүге нефть ер өҫтөнә урғыла. 4 көндән һуң 23 май һанында Ҡыҙыл Башҡортостан гәзите тәрән борауланған 2 скважинанан нефть фонтаны бәреп сыҡты. 702 скважина 4 сәғәт эсендә 50 тонна нефть бирҙе тип яҙа. Тарихҡа икенсе Баку булып ингән Ишембай нефтен табыу, Буровой майҙанында юлдар, ҡорамалар төҙөү, Стәрлетамаҡ, Өфө, Раевка йүнәлештәрендә автомобиль һәм тимер юлдары һалыу, кадрҙар, уларҙы торлаҡ менән тәьмин итеү һорауҙарын көн үҙәгенә ҡуя. Ошо уңайҙа Восток нефть трессы бригадаһы хеҙмәткәрҙәре матбуғат редакцияларында нефттең файҙаһы тураһында беседалар ҡора. Һәм был эшкә ярлы ярпыларҙың да ҡушылыуын саҡыра.